Hello, mga kaganap, kakulop, Sabado nga adlaw, gindara na liwat ako han akon usa nga sangkay nga mangadto kuno kami ha Abuyog, Leyte, ha Castañas Spring Resort, kun diin gindadayo ini, mga kaganap, kay matugnaw it ira tubig didto. Bisan nauugtok it kapaso, hala, padayon la gihap it mga danggab paglakat, mga rampadora talaga. It mga rejuvenating, kumusta man? Pupurlo it mga nawong. Balitaw, ginsusulit la namon kay matapos at holidays, back to normal na naman ang beauty ng mga lola nyo. Ini nga amon kakadtuan, bukid ini siya, kaya naman matugnaw talaga tubig. So, may-ada portion ngada nga nakasemento na, bongga na agian. Pero sana we're looking forward na tuloy-tuloy na it kasementado kay para waray na hassle it pagsaka ng bonggang-bongga. Sugad ini nga part, mga kaganap, garatod-gatod pa hiya. So, makuri talaga pagsaka kay diri pa even an ira dalan para sa akon nawong garatod-gatod. Amo na pa usa it iba nga, mahusay man kuno ako ha camera, pero personal, amlanti karol. Charot! Pero balitaw, mga kaganap, bisan sugad la hiya nga dalan, worth it liwat talaga it ira resort kay mahusay and very nature, di ba? And finally, mga kaganap, nakaabot na gihapon kami. So, gintanggal ko na an akon mga proteksyon han kapaso nga nakita ko nga nagmamantika, naghigis ini nga akon nawong. So, ano solusyon hit paghigis hit nawong? Of course, di mapaperde an akon powder. Pak, pak, pak. Kuskus nga baga naglalaba ka la hit pamulbo, ganap ni Rui. Ngan of course, magpapahamot kita kay bangin may humamot niyan nga bugoy nga malipat hit akon husay, masiring nga, "Uy, kahamot ba hini nga daraga?" And by the way, mga kaganap, 30 pesos ngay-an an entrance fee han mga adult. Nakalimot liwat ako han mga kabataan. So, I think 10 pesos or 20, nasa ganun, mga kaganap. So, habang naghulat kami, mga kaganap, han lingkuran ngan mga lamesa, ini nga akon mga kasangkayan, mga maglingaya gud talaga liwat it mga mata. Nagpipinanhilin, nagpipinangita hin mga kabugoyan nga mga pogi dida nga naglilinangoy dida hit ira resort. Bada, mga maglikot gud talaga it mga kuan hini. Shish, oho, naghilingab-hingab. And finally, mga kaganap, maniudto na kami kay baga nangangarahibot it amon mga alaga tamtiyan. So, super pila kami. Shout out nga pala sa Galios family nga super entertain ha amon nga nagpakaon ng bonggang-bongga han ira mga magrasa nga sura, especially an akon friend nga mahusay. O, di ba? Nangurog na talaga an gutom, waray makailob, pak, Angel. Mangaon kita, mga kaganap, kay baga nangungurog na gihapon ako hit gutom. So, sugad la kadamo an akon ginkuha kay diet ako, mga kaganap. Yes, baga nadako kasi it akon tiyan nga maaram man kamo nga tiarabot pa it mga fiesta, bangin na ako mahimo nga burod nga waray man ngani ako bana. Ano kasugad nga maburod ako pagkita. Charot. Naglabay an pira ka minuto, mga kaganap, naitsapuwera kami didto han sapit namon nga cottage kay naka-reserve na ngay-an adto hiya. Actually, didto la anay kami baga nagpwesto kay waray pa man an mga nagpa-reserve didto. So, didto kami nangaon. But anyway, namalhin kami kay tungod nga naka-reserve na nga. So, nagpliti kami hin lamesa ngan lingkuran, dida kami nagtagay-tagay han akon friend. O, di ba, aura-aura an akon friend nga mahusay, mabalik na liwat ini it iya work ngadto ha Samar. So, hinay friend, pagpariko kay para permi ka man libre ha amon. Charot. Asya ini, mga kaganap, it ambience dida ha Castañas Spring Resort. Hiton nga time, damo talaga an nangarigo, fully booked an mga cottage nga nagkulang an mga lamesa ngan lingkuran. So that's why nakakadto kami ha pwesto didto han igbaw, mga kaganap. So kitang-kita namon an mga nangangarigo dida ha ubos. Di ba? Mahusay it amon kapwesto. Ha likod hiton, mga kaganap, bukid. An mga nature lovers dida, talagang magugustuhan niyo ini nga Castañas Spring Resort. And of course, shout out ngay-an han amon haton likod, an mga katatayan nga nagtitinawag gihapon han amon mga jokes. Agi, nakita na niyo it amon mga pimples, Ginoo ko. Ano ba ini nga akon videographer? Badaw, klaro-klarohan it amon mga sumpa ni Angelita. O, di ba? Badaw, nahimo na nga human, ang tawag hiton, human drone. Taray ni Jercel, parang nasa Siargao lang. O, adi na, Angel, an imo exposure, ayaw ako pagpirita, ha? Nakimbot-kimbot ka pa dida, o, di ba? Bagan Miss Universe. Tapos may ginkatabo pa gud to niya kaganap nga gwapo nga naeskwela ha ACC. Hi, Joel! Sana makita mo ini nga vlog. Mga makasiring ka nga gwapo ka dida, may exposure ka. Charot! O, di ba? Naaura hi Angel ngada. Ginsugo la iton pagpalit hin ice, ha? Pero daan pa it mga Article 16, 15, 22. O, di ba? May-ada gihapon nira dida tindahan, mga kaganap, so pwede ka makapalit hin mga irimnon. May tuba gihapon nga an paborito ko. Of course, may mga chicheria. I don't know la kon baga na ano hira, mga short orders, napa-order hira. Waray kasi ako makalibot-libot, mga kaganap, kay an ak riyuma umatakar, kay damo an ako mga nakaon nga mga manok, amo ton bungon pa more. Ngain kamo, Jercel, Angel? Kasayo ba adi nga iyo pagpinanlasik, waray gad to nila mga lubi. Tapos an ira pagpasaka, aray man la. Pero actually, mga kaganap, nagpapansin la udto hira dida kay may mga bugoy nga nag-iirignom. Dida han paglakat ton, mga kaganap, nabitasan ni Jercel han iya tsinelas. Amo to kay nagkikipatan-od og pagkita. Imbis nagkita hiya it iya dalan, nagkikinita ngadto it mga boylet. Nagtinawa lugod an mga boylet dida. Siya sa Angel, nakimbot dayon, ho, nagkarahibot dayon it bubot hini ni Angel. Finally, mga kaganap, nakatara na gihapon kami hin area kon diin pwede umihi. Di ba, harayo pa an amon ginbaktasan para la makaihi? Aba, adaw, hala ka. Ay, tawaray, babayi, Jercel, nalingkod. Baga hin bungad lugod ni Jercel nga na, Ginoo ko. Ikaw ba yan, Francine? Pagtungtong han alas 4, mga kaganap, baga nagdesisyon kami nga baga umuli na. Kay harayo pa it amon biyahe, bahin kay mawating pag-ininom, ba daw delikado pag-drive. Pero mga kaganap, okay ta na gud hi Angel. Di ba? Baga gud kilala niya it iya mga ginkakatapo nga mga baby boys. Jercel, purukot mga mata, kay bangin mga DSWD kita. So, thank you, mga kaganap, han pagkita niyo han akon vlog. Hinaot unta nga ig-share ngan ig-like ini niyo. Happy Sunday! Mwah!